Oras marita tarlumobi dihamu na tongon upasod dopet parjulu sahali rap marsaor di bagas coro HKBP Mampang Prapatanon dongatama di Batak. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Marpungu dohita di bagas joro ni tuhatta manadikon akaulaon mangalului narikot di toditta di bagasan sihol ni roha rohita tu bagas joro ni Tuhan anggiat taruli hita di las ni roha dohot gugu laho manguduti akaulaon gulas ni roha ulup-ulup dohot puji-pujian ma toditta panidangion ni si David dengan nai akai nganami ale Jehovah Sebot pola dolangan jala maras rohaku di bahen lungunna dia ka alaman ni Jehovah marulup-ulup do rohaku dohot sibukku tu debata namangului garia porik jupangajabu jala leang-leang dapotan asarna bahen inganan dia ka anakna madok akalanggatan pamiliat tuho ale Jehovah Sebot rajaku dohot di Batakku mertua maakana mangingani bagasmu
hodo pujian nasida. Anggiat ma lam sude taruli direngkan basana, bagasta rumah tanggatta. Tahalasom ma parjupangata dohot dongan saha porsiaon di bagas joroon, marede mahita bukwede nomor 726, laos huhut marsi jalangan. Di bulan Agustuson di halason bangsot tado naong majalo haluaon 20 tahun sian parhatubanon ni penjajah. Adorang so di jalo bangsot ta haluaon sian bangso nagogo nung ngajumolo hita majalo haluaon sian parhatubanon dosa marhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Ima na mangojar hita marngulu na baru. Unang bese tarihot di parhatubanan dosai. Di patomu-tomu hakabe pedo bulan nondo tema ngolu na baru ima ngolu na malua sian parhatubanon ni dosa huhut makabiari debata. Alani tajahama ayat bulan Agustus na tersurat di Kolose bidutolu ayat sia 1:10. Unang mama si gabusan hamu ay unang ditanggal hamu jo manaburki rap dohot aku. Jangan disukon hamu na ibari na pinambaru asatapon pani atu. Tahalasom ma perpunguan di tikyon pamujiota naing ma di bagasan lasni roha dohot olop-olop mared de mahita.
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di porbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Songonod do hata ni Tuhan Yesus, martua ma akan mawas malemi da hati goran, ay pabusurod do nasida. Martua ma akan ayas toddi, ay idaw nasida do debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangidohami tuho sailehom matuhami toddini hasitongat dohot dame, asa tekas hubotohami nasa lomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gugunami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patina imbaru hulehok duhamu, asa masiha holongan hamu sama hamu, songon holong di rohaku maradopon hamu, sian tatangihon ma patik ni debata di minggutta sadarion, ima patik perjulu dohot lapatanna. Patik perjulu, ahu do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au baenommu debatam. Dia do lapatan nii, odo, ikonu bier rohatta, jala humolong, jala upos, mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon haupat patik mi. Amin. Tujolong, oh
bagasan uduk dohot serep ni roha hita madapoton habangsa parasian ni debata marningot aka haurangat tadi tonga ni bagas tabe maradopon aka nataholongi dohot nama kaholongi hita. So panagamon mabay muruk ni roha dohot arsak kita. Didok hatani debata dari poda terpusadas dan sikusada sahatu 12. Pos dorohani harjoan ni nasida. Di sinamot pedang tagamon harang nasida. Dengan do uhum nasida tu ibadah. Dangdung akan najat saleleng nawa dina. Rejoan songoni maradapon inakon alai olo doala di donon arsak dohot si pikiran gabe muruk nama tarida asi maroham Tuhan marpamu ati maroham dihami Idok hatani debata dosa sada Timotius 4 ayat 12 unang maharo tu rohani halak midaho sialah haposanami alegabe tiruani akan naporsea maho dipakatayon diparange diholong ni roha dihaporseon na dihotonanamunan jot nai gale alani sosial media dohot paradongan gabe huhapudi hatam dang tiruan dipangetenon alani roha dohot pakatayon ale Tuhan tatopoti madosatta di hadapan ni debata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na suhatu dosan. Sitopa nasana adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakatayon nami na soture ro di pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng alani asi maroham di hami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suru matod di perbadia tu rohan nami be. Asa tarbahen hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi sahat hami Tuhan uluan na surasuda. Na pinarbagabagam dia kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Aida ngadong ibar ni saluhut do
pardosa. Jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tungso hasuhatan dubo sanai marite anamna nilehonai mudar na durus do dihau silangi rarabe dosata ias dibani pujimu dibata oleh manusia lasruha sombong dibata dapoton Jehovah nasut timbuli marite anakna Tuhan Yesus bagasi tutup ambani debata tungso hasuhatan uluni roham tujo malpardosa asido roham diukap udalan lautu banua pujimu dibata oleh manusia lasruha sombong dibata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesus Turpuk epistel di minggu sadarion imana tarsurat di Parjamita Biddusada ayat 12 1 14 tajahama marsikat soren. Ahu parjamitai bakit raja najolo gumonggom Israel di Jerusalem. Jangan dirahmati rohakku donian mentindoho mangas. Mardongan hapistaran saluhut akan terjadi di hasianganon. HP ulaon hangaluton doina tinurpukon ni debata tujolma manasia. Asa mangaluhaton marhitesian akai. Nunga huida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon. Gabe idama saluhut nai nalahu salpudo jala pangeahion dialogo sabing doi. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Ibul rohaku tu Tuhan Yesus sudi nguluku di Tuhan Yesus ihu todo
tidakkon maha porseottai songon nahina tidakkon ni dong atas saha porseaut di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguku na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon si Maria na gabe-gabean siato di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman di selatus na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dun ditanam na mulak mangrulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disima ibana pai mamulak sugu tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au persia jala adong sarang dia mulak mangulu do sogot daging ni halak na mate dohot di halu na soras sudah amin. Tabi gema ting di huriata Tabegema tikting ni huriatta di bagasan mingguan. Naparjolo, guar ni minggu. Guar ni mingguta sadarion ima minggu papituhon dung trinitatis dohot topik gabi jolma nai baru di bagasan Kristus. Kolose 3 ayat 5:1-10 sada. Napaduahon parmingguon keluarga. Sadarion Minggu 3 Agustus 2025 ima parmingguan keluarga di Manogot Marbahasa Indonesia pukul 7 WIB di Arian Bahasa Batak pukul 30 WIB Marpeleat tujolo dohita laos disima tapasahat amplop pelean bulanan manang tahunan amplop di parade jalak keterlibatan keluarga di bagas ni pakobasion manang haretau dohot kolektan di parmingguan keluarga bulan Agustus manogot dohot arian nang di hanguluhon sian wik sada napatuluhon pelean amplop gotilon dohot tahun transformasi 2025 sadarion Minggu 3 Agustus 2025 tapasahat mapelean amplop tu kebutuhan akka ulaun nihuria namar pardomuan tu pesta gotilon dohot tahun transformasi HKBP tahun 2025 tapasahat mai ditiki marsi jalangan di paradido ingananna di labung ni pitu haruar napaupaton ruas parguru mamukka sadarion Minggu 3 Agustus 2025 gabe ruas parguru ma di huriaon ima Sofian Budiman narosian ugamo na asing alamat kepanduan 2 RT 5 RW 5 Pejagalan Penjaringan Jakarta Utara tatangyak kon ma gabe ruas na uduk tu aturan peraturan ni HKBP na palimahon jadwal ibadah tengah minggu ni pabotohon tuhita ruas nihuriah KBP Mampang Perapatan boima taida akka jadwal pelayanan ibadah tengah minggu di huriata HKBP Mampang Perapatanon daftar terlampir di warta napaonopon partangyangan wik di hari Selasa 5 Agustus 2025 mamukka pukul 10 WIB patupaut tado partangyangan wik di Wiksada nama jabui keluarga pengurus Wiksada maringanan di GSG wik tolu nama jabui keluarga Situa J Simamora inang boru Sihombing maringanan di konsistori wik 5 nama jabui
keluarga M. Samosir Inang Borusiahaan, alamat Jalan Sadar Raya nomor 70 Ciganjur, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Rap Mahita Madohoti Pertangyangani secara khusus ruas ni wik sada wik tolu dohot wik 5. Napa pituhon Represmen Naposobulung Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Sabtu 2 Agustus 2025 nunga dipatupa kegiatan Represmen Naposobulung Reknaik Naposobulung HKBP Distrik 8 DKI Jakarta yang bertransformasi sebagai salah satu program tahun transformasi HKBP Maringanan di HKBP Silipi Nadio Dohoti Seksi Naposobulung HKBP Mampang Prapatan Kalaudi Menalu Milen Hutahayan dan Priscilia Simangunsong. Napawaluhon Kompen Distrik Walu HKBP DKI Jakarta. Di hari Senin 4 Agustus 2025 pukul 10 WIB di HKBP Kebon Jeruk di Patupado Kompen Distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Kompen nadidohotan ni pelayan penuh waktu dan keluarga, pendeta pensiun dan keluarga, serta Ina Sarpat, Hobartusi, Borhat do Pandita Resort dohot Pandita fungsional beserta keluarga Madohoti Kompeni. Napasiahon, persembahan kasih. Tajalo do sileolehon sian keluarga NN, marumakkon bunga altar. Tamulatehon ma sileolehon anggiat boy dipakai akka nama kaperluhon. Napasapuluhon. Bajar Gotilon dohot tahun transformasi. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan tahun transformasi akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bajar untuk setiap week dan kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal bajar terlampir dalam warta. Napasapulu sadahon. Senandung Bona Pasogit. Songod dalat papunghodana panitia pesta Gotilon dohot tahun transformasi HKBP Mampang Prapatan manakapi patupahon Senandung Bona Pasogit di hari Sabtu sia Agustus 2025 pukul 18 WIB Maringanan di Ballroom Hotel Grand Kemang. Pasidohot do artis Putri Silitonga, Lentera Trio, Yuniarta Situmorang, Edwin Samosir, Kumalaput Purba. Alani rap parsidohot mahita marhite namanuhor tiket, argani tiket A Platinum Rp1.500.000, B Gold Rp1.000.000, C Silver Rp500.000. Boy mata hubungi narahubung amang situa Hisar Pandiangan, amang Andre Aritonang, amang Renhat Purba dohot inang Duma Tapu Bolon. Napasapuluduahon. Laporan penerimaan sementara Panitia Gotilon dan tahun transformasi per tanggal 1 Agustus 2025 terlampir di warta. Napasapulutuluhon ruas Namar Sahid. Tabuam ma di bagasat tangyakta aka ruas Namar Sahid. Hatani debata pasaha madalamu tujahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 77 ayat 5. Napasapulopaton namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata di tanganna siamuddo gajang niumur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Poda tulu ayat 16. Napasapullimahon namar ulang tahun Pardongan Saripeon.
Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon tu ruas ni huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon didok hatani debata alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongon ni rohaido ganup dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Parhepengon terlampir akkapelean hamulateon dohot na asing nasojinaha ditiktingon taidama diharotas acara nadong dihitabe songonima tikting ni huriatta di bagasat saminggon tuhat tama mamasu-masu.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Shalom. Mauliate maditu hatta di parsaurata di bagasan minggutta sadarion di minggu papituhon dung Trinitatis. Na gabit topik minggu dihita ima menjadi manusia baru dalam Kristus, gabe natinopanay baru di bagasan Kristus. Alalas pinaihu ma tema bulanan di bulan Agustus ngulu nai baru ima ngulu na malua sian parhato banun ni dosa huhut makkabiari debata jala jamita sadarion ima surat ni Apostel Paulus tu huria Kolose di widutolu ayat 5 sahat rodi ayat 10 sada hujahama dihita atong bunuh hamuma ruas muna akka nadi tanoon parmainanon hahudaron riting ni roha hisap-hisap naroa rodi pangahution ima pardebataon naliban alani akkaido lalu rimas ni debata julo kamudo akkaina jolo tagan di bagasani ngulumuna alai anggonuaeng bolokok kamu masaluhu nai rimas muruk hajakhaton pangicahion hata baraksi sian pamangamuna unang mamasiga busak kamu ainunga di tanggal hamu jol manaburuki rap doho akka parulaonna jalanunga di suluku kamu nai baru na pinai baru asa tadaonna rupa nina tumoppa ibana dang mardiai berdisi Junani manang Yahudi namar sunat manang nasomar sunat bangso naliban manang bangso naso maju dope hatoban manang anak mata Kristus sido tahe saluhuna jala dibagasani saluhuna ido sahatna diamuna akana hinakolongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus hirana diulakod domuse manaringoti di minggutta sadarion namar pardomuan tu jolma nai baru manusia baru jala mauliate mamole disunggul koni muse tong tu hita di bagasan tikyon asalam ingot hita bahwa kita ini adalah manusia baru na tinopanay baru do hita jolmanay baru do hita akka amang lotamu inang saluhuna dan juga saudara-saudara na poso akka yanakon nami alaniko sedonot tado ini adalah manusia baru na tinopanay baru doon jolmanay baru doon alay molo jolmanay baru hita na dilabuktai pe jolmanay baru doi Dairon waing akadonga saha porsiaw di bagasan Kristus. Alani di minggu keluargaon ya tabay majutangat tasongono nakamanginang ya jolmane baru do au. Alay tabering mamuse tulabungta ya jolmane baru do ho. Ala jolmane baru do au jolmane baru do nadila buku berarti tadok mamuse jolmane baru do hita tabudo molo padokan jolmane baru hita ya gabe saru pado HP hita sudina ngasudina keteh mar sejalangan nak kamanginang adong dope na sama sejalangan naking adong dope
Asa taingot hakabipi do sabutulan na mangajarkon ringgas masih jalangan. Ito teh. Dohamuna alidongan ringgas be masih jalangan. Lau marningo taha Tuhani nama dok tu si seana odo patik di hamuna masih holongani alai dijulung edok nakibuhata he ringgas masih jalangan. Iya. Atok tajalang maju musejo akan ada bukta bah. Tak barong lupa naso masih jalangan nak ingat ringgas masih jalangan. Jauh nak tadokon na masih jalangan ni holak kasomalan ni halak na disania teh. Ala di tau-tau 70-an molo seni jalang dongan ai ho se songo kuria doho inna. Hape hakabipiro na ringgas ya diajarkon. Laho masih jalangan. Iya, jadi tapa somal maina masih jalangan ia tiap kamanginang. Nah, nuaeng molo martaringot kita tujol mana baru manusia yang baru manusia baru. Sotung tapikir akamang holan cap luar noni. Ala juk du halak mamereng soal identitas adalah soal yang tampak dari luar saja. Manang akka na berkaitan dot hal-hal duniawi. Juk du halak madok rupani ya identitas luaron. Buido kono ta songon gelar mon. Adong do gelar budaya. Ido teh amang inang gelar budaya. Molo di halak Batak hira sudidunya raja. Paling ramah beda hong gelar Batak aha nama muse teh. Amaniaha, amani palti ima aurupani kan gelar. Dukon ni muse duk saya amani palti oppu siaha. Ina makan alai mololawi tatu tapanuli selatan adong duisi akka isti ido teh isti di tahun 1927 di padaksi dipuat doau praktek perjulu gay padita di huria kapagaran saya juk datar songgot ala di julu ni jawi saya pabaido isti harahap isti nasucium gudang ni si tua pe hutau na tenikku ale roma na si daw dak si tua ya mangin aha do aha makka manginang sultan itu adalah gelar budaya tu orang-orang ya adong do pe muse bagida rupani iya molo lagi ta muse tu Jawa adong do pe akka gelar-gelar budaya sedemikian rupa alai nueng adong do muse gelar akademik adong gelar pekerjaan manang merperdungu tu pekerjaan dungi tu status sosial gabe odo jutan akka amang inang di berengjol masongon identitas ni seseorang alai nuaing dipaingot kita sasitongna identitas yang hakiki ikon na dibagasad do. Siapa kita sebenarnya di hadapan pencipta kita, di hadapan Tuhan. Dang nama dok na soriko akka amang natadok naking gelar baik gelar budaya, gelar namar perdumuan tu akademik do akan asing, tetapi yang paling mendasar adalah identitas na di bagasad dirita, na esensial ima na di bagasad dirita. Siapa kita di hadapan pencipta kita? Siapa kita di bagasan manang di adupan ni nama nopahita. Jala iman waing nagabe perhatiata di bagasat tikion marhite Kolose tulu ayat 5:1-10 sada di pabua hita manusia baru naung tinopanay baru. Jala ikut totong di bagasan hai baruoni. Ahado lapatan na manusia baru. Ngahyarong tataringot yak kamang inangate. Na tinopanay baru do manusia baru
adong do memang bedana teh natino pani baru ima soal status alai molo manusia baru ngagabe karakter gabe sifat na bui terida di pangulota si ganup ari jala ditikyon ingotota songon naung nilok naking nunga dihonau kamu manang dipake hamui pabuah hamu nai baru alai na di pai baru muse hulak ko kujaha ate akamang inang padohan nai ya hujaha ayat 10 jala nunga disoluku kamu nai barui sudah kita pakai nai barui alai dilok mamuse napi nai baru jadi sahirana diulang rupani padohani alai adong dosa sitongna lapatan ni ya naib barui napi naib baru dalam bahasa Indonesia diterjemahkan mungkin lebih mudah taingot manang tapahami terus menerus diperbaharui jedak sai holas sadatiki dak sai holas sangobas anggoy ngatajalo tapi harus terus menerus ya isarani pisau natapake ikut terus dia hatahe amang inang diasah molo sehalido diasah lalu dipakai tulu bulan muse ipasobu masongoni rupani rakyat buidu pe pakai dengan noni mulu ngapola tulu bulan rupani dangbe ikut diasah kira-kira songonido anggo nanaing sosoanna tuhita aka amang inang marhiti-hiti sunggul-sunggul na totong di pai baru jala si ingotota ala naung di pai baru hita tetunga marbeda hita sian aka zolmana biasa molo marbeda hita sian zolmana biasa berarti ikonadong do hasurungan moral di hita perbedaan ni pangalaho di hita dak sarupa be isarana menanggapi sesuatu masalah ya molidok dison nakingadong rupani akan lilingi mura-mura pangaririmason emosi halak natino panai baru na diasah terus daung dia akan mampu menjaga ya memelihara siap bagas memelihara dan rimas ibana laho menanggapi sesuatu itu perbedaannya. Jadi ikut tadado adong dihita rupani perbedaan dibanding doh akka colma na biasa. Ido ubaina ditaringoti penaking manusia barui adok akka ciri-ciri na amang inang ya dibagi dua di son adong main namar pardumuan tu maaf hawa nafsu manang siap bagas dirina di son gabe tarida rupani tu pangalaho alai adong muse soal ungkapan-ungkapan atau akana berkaitan tu sosial na lisan na perjulo ahametahe ilo nakingan adong percabulan atau permainanon harorangon kenajisan hawa nafsu jahat keserakahan dan penyembahan berhala ima disada sisi naro siap bagasan jalak molo tapa cocok tu partikiatan waing direlevansikan tu zaman na baru ya adong moran akka hagiot namar pardumuan ya tu pornografi natadok manang tu akka sainang mabuat mangahut tu dirina terus di sisi lain ya dilok naking marah, geram, kejahatan, fitnah, kata-kata kotor, kebohongan. Ya asa dibolokon iman naruar sian pamangan. Jadi naking adong dison osia sikap do ono terida iman naking do perbuatan imana disada horong hawa nafsu tapi satu ya kategori lagi naruar sian pamangan. Ya siak kata sian akka mungkin juga nuengon tulisan-tulisan ay ngaro kala madokon ya dang disobbe anggo padohan na juk nueng ison nama ya di tangan menang di jari-jari om
Ya bui megabe misalnya komentar na kasar mau ripani muladong di grup tertentu. Ya dungi muse mengundang aka emosi, ujaran kebencian, hoax di media sosial. Adong muse depe bentuk ni hoax dan dipatudu dirina. Dipakai misalnya akun ya anonim, manang igati warna alai hola melampiaskan aka na sudinggan tu aka jamana asing. Ima aka amang idok tadda ni aka jolma naburuki alai didok dison ikod ditadikod doe bakat didok hata na koras dope di hata batak tai bunuh kamu maruas muna akka na di tanoon ayat 5 idok. Dang nama do akka mang molidok ruas muna akka bagian langsung dibunuh bukan alai nama ngulahoni ya pasomai na paruarhon akka pardohan naking ya dosa lisani stop mai berhentikan mai dan itu memang harus mempunyai kemampuan narosya bagas laho manahan asa bui bolong asa bui mulata batak tak dibunuh ya dengan betul-betul ditanam sedemikian rupa alai romanakin nadia isapulu yamang ya asa dipakai asa disudukkan nai barui napi nai baru ya terus menerus memperbaharui terus diproses alani unang marnalu jahita kamanginang sotuk tado songonon nganat tuari hubain ngado ko taw tuari penelan alkitab ngatari ngoti kami tuari iya sudah alai ngulu ni na porsia ikut terus menerus idora asa tong tiap hari rohatan itu hatta itu kita tiap minggu songono mersaur kita akka amang inang dakkola di perminggua songonon alai pajupang dope hita di dia tahe di pertangyangan wek asalam solhot pajupang do hita musai di dia di kategorial ya kategorial dakkola gudang beho bereng remaja noaing dison ya nakipemang tarida di ki na pengakuan dosa hidak piga remaja dohot na poso alai kategorial adong donoaing akka amang inang tutu ina jale lungud do sihol rohani akka inata asa toroknyan akka ina rotu persauran ni akka ina di PHD asa wui hita di si inang takas sonak ingani mengasah memproses ya di hatani ndebata adong dotok punguan ama be masihol do akka amang asa lam torop alani tasunggulia kamata asa ro asa marsaur mengasah terus menerus pembaharuan nakingani asa lam denggan songoni do pe lansia saja teh jumlah naidok 112 lansia di huriat tahun alai na aktif saja tikidok naro mar 25 iya mar 40 manang na 25 naking na rutin may torusi alai naneng dokonota disido kita mengasah disido kita tong ya diproses disido kita totong pahibaruhon akka amang inang alai radiwa mandokon bah ai gudang rupiak kasiulaon amang inang mauliate mamulu gudang iliot tuhat tayak kaulaon dihita alai inang amang sotung hea hita marsidalian holan alani gudang ni akka ulaong gabi sudat ita marsaur dohot tuhatta gabi sudat hita mengasah ya ke baharuan ni diritai sotung rotu hattai merdok haduan terganggu dohate dibayan akka ulaun nagudangi alani hurui mesada-sada ate sonak terganggu honin narupani au si hoi biari jak kamang maaf kamang molo dileot tugas tuau seku jalo di olak ni nabui kukung lok kunikudo alam molo sozinalo ni pahaman siat tuhattai doe holani tutu tangyang tahama pergugui ya Tuhan
perbisu kiau Tuhan, mersagi waktuku, mersagi di hari-hariku, do gogoku. Itu doa orang manusia baru. Ya, beri aku hikmat ya Tuhan untuk membagi waktuku, untuk membagi tenagaku untuk melakukan dengan baik. Pos roha akka amanginang, ya, kita akan terus membaharui, ikut terus bui di bagasan akka persauratai saling menopang hita asa semakin baik. Nanuaing akka amanginang dung tapahami songoni sahat do hita muse mamereng ala di bagian na perpudi nakit ditaringot to do songonon akka manusia baru dang ditentukan oleh sekat-sekat mulubui baronot ta duniawi, sekat-sekat duniawi nakin na diguari di si perbangsoon. Hebat don perbangsoon nate. Marporang do bangso otu bangsoon, bangso otu bangsoon. So hebat apering nuaing. Satu nuaing songon indope. Alai hula hijo majaha akka amang anak kididok tuhatai taringotu manusia baru. Lengkap hujaha di ayat 10 sada. Dang mardiai berdisi junani manang hatagurik manang gurik ala adong dope diba terjemate make hatai. Manang Yahudi na marsunat manang somarsunat bangso na Leban di hata Indonesia dipakai barbar manang bangso na somaju dope di bahasa Indonesia dipakai skip hatoban manang anak mata Kristus hido tahe saluhukna jala di bagasan saluhukna on akka manginang taida molo didok di sidang adong biak kabangso on dak perbangson na songoni dang nang madok rupani gabi otomatis mamago akka bangso otomatis mamago nang akka ya parmargau rupani molo dihita daong ya alai neng dohonon na ikoni ngototta molo di bagasak Kristus hita bangso dia peibana marga dia peibana ala nai pinai baru gabis sadadui jalai dora tabu nak kamanginang molo tapak ke hata samudara teh tu parmargaon ikut tabat tadui samudar dohita di bagasan mudar ni Kristus jalai ido baina marulau nabadia hita tajak kodo mudar ni Kristus jadi mulala Kristeni sudi sak alak Kristeni tuppe marasik perbangsoon na tuppe marasing marga nabi alai samudar do alak Kristen saluuna ala ni mudar ni Kristus ido kucina akka manginang ala ni molo adong pe sekat dalam arti perbangsoon itu harus bisa kita lampaui unang gabe terabat kita ala ni perbangsoon na songoni ra takas do taboto na dia manginang molo iperbadikko sa pepiga na kita hai adong rupani Junani doho Yahudi akka hati hayon termasuk bangso berbudaya tinggi ya berbudaya tinggi alai adong mamusedo akka turan-turan di sada horong sada bangso bersunat tidak bersunat ya dukoni muse adong ma barbar dan skit saya hutak kasih dubasa pola iko barbar di doktor pani di hatabata silebanin na alai omma akka naso dang bangsa Junani ya alai di dok halakon naso beradab ya bahasanya terdengar adok paduhan na horo sisong bar songoni nah gabe bay mo songoni skit dang idok nak di hatabatak nasumaju dope ya nasumaju dope adong akka tindakan-tindakan na kejam ya sadistis na juk rupangani nasida molo adok pe akka nasongoni dangi be patokat di hita ido naning don molo songoni hiap pelatar belakang dangi be di hita Yesus tu ngadong be hita rupani akka nong Kristen mando agutad do pung ni utad do bapani dang bisi be hita alai di dia do di bagasak Kristus do hita kosongoni ya do rata ingo ati kamang
mate do sada halak na kecelakaan na buhiad depe urupan holan alani nama bading-badik ku manang mamereng ya dongak ku do manang nadang ceritana ya kecelakaan ma didok sada halak dalani tergerak dorohana na yang mengurupi menyelamatkan ibering bernapas dope alai tubuh maturohana na beda-beda honon Kristedo manang paruga monasing ina ibering katipina Kristedo alidu Kristen ido manguse Kristena do tahe hakabipido manang harismatik di bering hakabipido ido bari bering manguse isukun ay tadamu do taheon hakabidi don mampang do manang dures sawit mampang do dong bering muse parmampang ang padita namina ay si polat tahe ruasta siya mampang diwe piga diwe natong iya diwe onom molo adok kaduan ayo dang wi nami habe ina muse duksa wi muse ya duksa wi ay rodon na itu pertangyangan non mangadangin na isuk kusitu ay ringgas do tehe to pertangyangan amang ise sio ay wahurwa kecelakaan waeng jadi urupiah mang mah ngami maneh ngatos hosana maaf akamang ngalilingi caritai amat tagus dur pehyado menyesuaikan cerita itu perbedaan ni parugamoon na membeda-bedakan di Indonesia hiade pakai nasida tentu disesuaikan dohot situasi alainan yang dohonon pesan siani akka manginang molo adong dope dihita namin kotak-kotakan adong dope dihita namin beda-bedakan terutama nak membeda-bedakan akka masa lalu akka budaya doh nasingi keberadaan di tikina lalu tu sonari jujur mamambayan kasih yang kita katakan naking neng mangurupi do alai gabedang sahabe Tuhatta madok ibana perasini roha ikut patuduhonot tatabu naking editai di mulana ya patuduhonot ta itu dongatta mana nak ringgas kita masih jalangan tonan ini hatai masih haholongan ninna ale terbatas alani natabain batas manang tapatibo si pata natapatibo ya molo adong dope beda-beda kasona kenga samudar di bagasa Kristus alai bereng dope muse samudar di bagasa Kristus alai kamar dia di banan waeng kamar raddo ido sudah muse amang inang dang manusia baru dalam Tuhan nasongoni bolokon ido bunuh akan nasongoni dope molo adong sian rohata molo adong dope sian sikap alani akka manginang ikut terus duhita tong di bagasan jauh-jauh ni tema tahun pelayanan di HKBP bertransformasi mahita bertransformasi di dirita alai dakkola di diri alai sahat dengan tu kebersamaan tamanang tu komunitas ta dengan baik berubah mulu naking adong akainang disi adu karatahe dosa lisan akan keras alai ku berubah mahita gabe sian nak keras berubah gabe hadu tahe gabe lembut Hiado liling akamang saya di pergumulhon di tahun 80-90. Enak ada alak kita unate. Makatai susung nagugu keras-kerasin na. Adong madi membela alak keras na doi alerak pola na yung juga na inna kan. Ino. Alai sukus-sukun buido diubah na keras gabi lembut amang inang. Memang Aku sudah kukiat do bahasa keras hatakku, bahasa gugu suaraku. Ala au terbiasa di daerah pegunungan Sumatera Utara, tabayakku Sumatera Utara, ya pegunungan kan. Molo nanget hubai suaraku dak terbegino ni. Alani alami mazdokot ikung gugu do suaraku. Maaf, molo tumula pe alai nama nungguli maun. Molo di tempat na agak rendah maju danak cok inna holan terbigi dui alai anggo di daerah pegunungan do iko bohado
cok ikosoni do kan i biasa tarbigi baru mak katai biasa ma ayo nyan kon son do ina mamusekan ido iya tapi pertanyaan apakah itu bisa diubah setelah kita misalnya bersama dengan orang-orang lain di tempat perantauan bui mulo tabering rupani marsaur kebiasaan do nasing lembut bui do tawai huton ta coba jo te sol menudu situ dua jo bohado do ibet halak nadi lebuk tau menudu menghunjuk sesuatu mulo kita menghunjuk itu kan mulo di daerah ta di Jawa terbohado tah ya inna sonya te inna marsai inna rupani iya boy do ikut tono ni boy do guru honon bisa nah kemudian anggona huhangulu hodon akamang soal si panganon saya biasa makan ya biasa masuk na di hitai nga di sisi rana isi cabina isi jahena isi ahamu setahe ada limanna ya allangom mamused dohot nagin naur dohot gota wah marara mabuhi jalai tersongoni do ke banggandakan ngamar sahalain alai dung masuk kita tu daerah perantauan ya buido makanan na tadapot akan lembut ngate biasa alarung makanan yang kita biasa konsumsi itu akan mempengaruhi sikap kita atau penampilan kita juga ya so nak ingat tu molo na panas lu sudi tu dari panas jadi mempengaruhi donang tu makatai alai molo makanan yang agak lembut makanan yang taruh menjerupani akalalapan sedemikian rupa itu juga bisa mengubah kebiasaan kita. Noeng kuncina akamang nendo dison molo olo kita neng berubah dengan baik, lingkungan kita juga bisa menolong kita untuk mengubah dengan baik. Alanido komunitas perlu naking asa disi kita tong bertransformasi dengan baik. Menanggalkan cara-cara lama, baik dalam berbicara juga dalam bertindak. Dan memakai yang baik, yang lembut. Apalagi tentu nong di dasar hatan itu hatta. Kasih pasti akan semakin baik. Alani nueng amang inang, mar hite-hite jami taon, lumobima di bulan Agustus di paingot hita sudena, asa totok kita tutumar ningok pabuat naung di pai baru do kita mangulu di hai baru ni mahita ima akanong malua sian parhato banon ni dosa jala totong makabiari debata jala terus mait gaulahon di nahumalia kita amin martangi yang mahita mauliate madiho ali debata amanami napayot nok kami totong natino panay baru do kami asa unang hona uhum mo kami ali Tuhan ikototong do kami olo pay baru ho diri nami mengasah sedemikian rupa unang ruar akka pangalahon nalilingi siap kami atong ali Tuhan saya persahalay mahami di bagasan todimi mauliate madiho ali Tuhan rap do kami do akka keluarga di bagasan tikion saya patuguma akar rumah tangga nasatia di akka padanna rumah tangga nasatia ditanggung jawabna marado pepasangan hidup marado pon akka yanakonna burju marna tua akka yanakon pasu-pasu mahami saluhut ali Tuhan hutangnya kok kami do totong akka kerinduan ni keluarga gudang di badang terhatahon alai pos dorohanami sai di juhub bidu ya le Tuhan ditangyangna secara pribadi ditangyangnya bersama di tongani keluarga tukoma le Tuhan na pasauton asa majadi ya le Tuhan gabelas ni roha di akka keluarga hutangnya ko kami do le Tuhan kegiatan nami saminggu naroon di tonga-tonga ni kuriam
baik marhiti-hiti akka pertangyangan wek ditulu wek di patu paparinggas rohanami madohotisa songonido akka kegiatan kategorial ali Tuhan asa lambui hami masyuru pamasitukolan pahit rohanami be madohoti akka punguan kategorial utangnya ko kami do calon warga jemaat amanami Sofian Budiman na Rosian ugamona asing alay takas ditadda di boto haluaon siakko alani si hol rohana asa dohot ibana le Tuhan gabe anggota ni pamatangmu saya pergugui me wana marsiajar pergugui ma nang sudi akkana menopang ibana pe asa marhiti-hiti ale tugu rohana manginutokko hutangnya ko kami ale Tuhan kegiatan nanaing si patu paon di hari Sabtu naroon ima na pinatupani panitia pesta gutilon do tau transformasi marhite ulaon senandung bona pasugit ali Tuhan ulaon nami bersama doon alalaho pahipuhon sinamot domu tua kahaperluan nit Huriam marhiti-hiti nong huputusok kami di rapot huria alania le Tuhan saya pergugui mahami saluhutna asa persidot kami manupahi le Tuhan di kegiatanon tanggap kami panitia pasu-pasu na sida margugu pasauton songonia le Tuhan doaka dongan nami be teman kerja laho pahibulkon di ulaon senandung mona pasugit akka artis ho mamalio kahipasod di nasida mangalehon tong tiur ni roha asabuya le Tuhan denggamar dalan ulaonin hutangnya ko kami dongan nami na marsahit amang natades manik pesta robe siahaan sihol abarita inang nyonya silalahi buru gurning amang si tua Agustinus Simajutak inang nyonya sinaga buru silalahi dohot amang nami Sudiarto Sigalingging Tuhan di nagalebi pamatang nasida dirawat di Jabu dohot diba di rumah sakit say ho male Tuhan patugu haporsion na makirim di ho pasupasu akka ubat pasupasu dampingan medis pasupasu nang dampingan keluarga asa marhitieli Tuhan taruli nasida di hamalumon sianho namarlas ni roha akadongan nami marhiti-hiti ulang tahun kelahiran 10 ono pala saminggon songoni do 2 rumah tangga na ulang tahun pernikahan kubuah kami nasida le Tuhan sayho matotong mamasu-masu gok las ni roha nasida di pertambahan hitungan tahun alelas patugu maroha nasida tujulu maddalani di bagasan syukur asa lamtang haporsyau nasida bi lumobi rumah tangga na berulang tahun pernikahan asalam tugu ale Tuhan holong ni roha nasida asima roham ale Tuhan adong bedo pe akka nasihol di roha nami nasubui sipata terhataho kami tu akka dongan alai di boto hodo Tuhan alani hujo kami ma sai homa totong margugu ho kami batuluson sihol ni roha nami mauliati ma di hole Tuhan akka ulon sosial sadario penanaing sidohotan nami ramoti pargugui kami ajari kami totong mamakke pertemuan na dinggan mabalas rohani sesama alai marsangap ma goarmu asima roham jalo mahami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin ditiki marid dehita tapasahat ma pilihan bulanan di bagasan amplop tu julo edit Tuhan baik mangulukun parbadiai maniho bagaimana
datangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhud silehon-lehon na dinggan. Doh na saulibasa na mauliutus. Kupasat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasyak kami pilihanon. Bati bulok karajau mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asal putadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarno, say Roma harajon, say sauk malumoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, deo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hinakulongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasar dame jalo hamuma pasu-pasu di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho didopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim.